Jupa jilatasti satawa Emilio Huanca Yanarico. Jupasti aka saminchäwi tuqitxa uñt'atarakiwa Yanarico. Jisa, 11 maranitpachwa mistuwayatayna Yuribipa ayllu tuqita, Jakantaya muju tuqi Puno markata. Jupasti Arequipa suyunwa jilsuwarakitayna. Ukatsti médico qulliritakiwa jupaxa yatiqaña amtaskarakïna. Chuymapasti walipuniwa waytasirakïna uka saminchañataki. Ukhamatwa jichhürunxa jupaxa wali uñt'atäxarakiwa jaya anqa tuqi markanakana, Asia, ukhamaraki Europa yaqha tuqi markanakana. Jichhürunakasti jupa jilataxa kutt'anxarakitaynawa Puno suyu tuqiru, ukhamata uñt'ayañataki aymaranakaxa kawkhimasa sartapxtana, uka suma munkaña saminchäwinakampi sasinawa qhanañchasinirakïna. Jisa, ukhamaxa Puno suyu markasan urupakipanwa jupaxa uñacht'ayarakini uka saminchata luratanaka. Ukatwa jupasti wali kusisitawa jakxatasirakïna jiwasa saräwinaka ch'amanchiri p'iqinchirinakampi. Uka saminchäwinakasti lurt'atarakitaynawa jiwas tuqi jakawinakasata, ukhamaraki Yuribip tuqinakata. Kunjamas jaktan, uka uñachirisa, yatiñapa jupanakas. 1910 maranakatpachwa jupasti sarawayarakitayna Francia, China, Turquía, Corea, Eslovenia, Tailandia, yaqha markanakampi. Akax Garabay warmiwa, Garabay warmiwa, ukataxi thuqtasipxi wali, puytasiña, sombrero, ukham, lana, alpaca, eriza, isina, isipiwa. Suyt'asipkarakïtamwa 40 saminchatanakampi khaya Casa de la Cultura, ukhamaraki Instituto Cultural Peruano Norteamericano, jichhürunakata qalltasa, aka noviembre phaxsi tukuykamawa, jupanakaxa suyt'asipkarakïtama, ukhamarusti jupanakaxa muytapxarakiwa Lima, Cusco, kikpa Puno markasa, ukhamaraki Arequipa, tukt'ayapxarakiniwa La Paz, Bolivia marka tuqiru, sasinaw jupasti arxatawarakïna.